Yo fatalo fatu ne fia fil swafa malumalo Yesu Keriso malo le soifua manuia malo fo il fo lau o le sin le fa poponga o tanto por kalame o molio le ava ia ino wa ulia mai ne fia fil lo fa malanga le tua te ina mai lo soifua malo ne yola ia vi ia ai le tua fa tai le tua ila na tausinga mana ia ola na fa malunga mai se olo na ao o lo fa penao na fa ton fo lau ai lo soifua malo wola o ta fe ngai matiu te mafaiva i le aso ma le aso tel tonu foi u fai u nei va yaso i tiu te mafaiva sa fita i tunga i tatou e maisio ne yaso e ta pena i tatou mo le sao mo mua ta yao ia vi ia le tua fa tai ma fa penao na o folo fatu i tatou por kalame o le molio le ava il ne fiafi le lofa mleanga leo le tua ma lol te talo ma lol sa ili ma lol va ai le tua ma lo fo il fa ma lo si le tua ma lo na finangalo tel tonu fe lava o lo fa penao na e au mawai ma e fa penao na ona ai le tua ma le oli ma le fia ile fa tua ya te ia tel tonu o lo iai manuia o le tua wa le tu la fo ina i tanto uma se ia o lava i lona i unga ia vel ni ia vanoe fa penaona fa talo fa toilana una ia Pastor Mike malpulenga Manuel Global Kingdom TV channel i o le langolango malosi o tato por kalame mfai o na alu ilunga i vayaso taitasi ai le ngata i lea o le fai paanga i male LCTV i o lo fa penaona lima i le tala le lei ia wa lava si o tatu o tunu pele o Samoa ina ia tofu sia i le upo le tua ma famnianga ma folfolanga le tua i le ngata na fola e le tua i le nua Israelu au wa fa pena fo i ona maua lo ta vanoa e le ona o sa ta poto e le ona o sa ta malosi a o lo ta fa tua i le persona o Yesu le Keriso o i o le Israelu o i o le leona o le itua inga o yuta o le au tavita ua mafua ai ona mafai ona o tase ei fo i manuia ua feta lai ai le tua haleluia ia le tua i le nei fiafi tel tonu vel nei avanoa e fatalofa toi fo i paanga masani o le tatou Paul Kalame ia me se ilantou o lo mulmulta ia le tatou molio le ava i le ava yaso ma le ava yaso tel tonu o lo avea lava le upo le tua mfamilianga i lo soifua auna i le tua tono lo wainga ia mai se ai o tono la ngaruenga o la pisinisi o atinae o faiva o lo fia ao lo fa penao na e auna i le tua tel tonu e le fa penao na alu mau ia lo malosi tu inantu i le tua wa o lo anga le lei mai le tua ma manatu mai le tua i ia le tua il nia fia fatalofa ia Samoa mai lava i ona ao se i ona iu ia vi ia le tua ele ngata fatalofa fo i auna le tua o lo fa penao na ngā lulue ma auna e ala i le upo le tua o lo fola i le aso ma le aso lunga o penga tawailangi o totono nuu mala alfanga o meto tia ese pei fo o lunga le ala ata le Global Kingdom TV channel anto ai male LCTV ia vi ia le tua le i lava se isi mea o lo il finangalo le tua o le manu malo ina o tangata malave ina mai tangata mai seoli ina ia maua leo le whavau matu mawai le ola lea se ia o ile aso e va ai Keriso haleluia ia vi ia le tua le au faia se te talo ia mfa penao no tatou la loa i loa i le tatou anga i tono tatou Paul Kalame nei po ifo matalo tama whaatai fo ia le vi inga i la uafio o le ou le vi inga u malava o le ou le paia u malava o le ou le mamalu u malava o ia o le silsilese haleluia whaatai le nei po ma le nei avanoa wai u mai fo i le aso ina ua mau atu le malamalama e anga i mai pongsa ai o lo susulu pea le malamalama o Keriso i totono le kalesia mala atu i le kalesia o auna matangata o le tua
o lo o whaapenao na tutu i le upumoni, masava vali i le upumoni, talo tama i le nei po whaapenao na whaamanuia o i le amatanga o le nei Paul Kalame, si o lon whai unga o lau upu fola fola, ia le fo i fua i le nei afiafi a fo i mai lava, i la ua fio wa au sia le mea wa wina ia i e pei o na e feta lai. Talo whaamanuia i le whaafonga mai moa o tangata i tawhai fia. O Samonei a ele ngata i leo i lanto uma o lo whapenao na lalampapa ao i atunu i fafo. I ia le atua ta talo whau mai le mea whaingaruenga wa una stangata whatawaa talo wha moe moe lo wanganga pa ia o le whaia onga o le upumoni o le whau unga mai le atua o le poto mai le atua o ia na te whaamtala loto lo finangalo le tama o no le suafa pele o Yesu. Amen. Amen. I ia le atua. Ia, vene i avanoa e te whatalofa atua ia ilanto uma le i maua le avanoa e whafonga i le tātou whatalofa ma le tātou whawhilo inga il nea fiafi e whapenaona o te talo atu fo i le tātou atunuu whātua tua e maise i fo i o le aupaia e maise o auna le tua ma le tino keriso whapenaona manatua i fo i a siautinao lo whaatau tolia i mai o le tino e ngoi a Teresa ia o lo o i mtotua ia ai o lo whapenaona mo mia tālusanga ia wale ngā yo yanto le au le tua e whaawaulan whaamalolonga ia whaatai whaamanuia i le aupaia i lo tātou ngā luenga whaifatasi e pe o na valauina i tātou e le tua anga le yatu fo i le tua i le nei po. Haleluia. O le tātou tusi filfilia o lo au mai le Roma. Roma lo na mta upu e wha. Aolo na foi upu e sfulma le tasi, ma le foi upu e sfulma le lua. E pei e fai matusta iala e whaasino ina i tātou i tutono le tāua foi o le neife au o whaapenao na tā pena e whaaso ina i le nei pō. E tulu i lo malosi whaalenganga ma umaia se pupula i le isi la sanga o le savalinga ma le wholaunga le tātou te iaia wal fina ngalo le atua. E le tauina ia whaola ina le tangata manofo a iai. E le tau o le whaola ina o le tangata mai le whaafanonga. Malave ina le tangata mai le pongisa manofo a iai le tūlanga le nao le finangalo le atua ina ia whaawau whaatasi maia i la sanga ese o le wholaunga ma le savalinga. A le mawhai ona whaawau tangata ma le atua. O le anatia mai mea uma ua finangalo le tua e whailoa ia te ia pe atu mau i le lasanga mua le na o na puaoa le o lana vaai i mea ua finangalo le tua e whailoa ia te ia a o le whaauaua i o le tangata ma le tua e tusai ma le amatanga na whai e le tua ua lawe ina il tangata o le tua fo ina te whaauawina ngā ruenga lea i totonu ia i tātou, mālantu i whafo ia i tātou, ma whapena ona whamautua tili ai le tangata, mai loa le leia i le tangata o le atua, ia le finangalo o le atua, ma mea wasaunia i le atua, e nā tia il tino, ai whalia i la i le nganga, e vi i ai le atua. Lea la mai le tusi o Roma, a o lona mata upu e wha, foi upo esfulma tasi esfulma lua fai mai le fionga le tua uana maua foi le whaailonga o le peritome o le whaamaoni mai le o le amiotonu i le whaatuatua o le i peritome ina oia ina ia avea o ia matama o e whaatuatua umalava o e le peritomeina ta ua tele le vaenga lana. Ia ta wami o tonuina i la tau foi. Ia fai foi matama o e ua peritomeina. E le ngata lava i e ua peritomeina ai peitai o e sa vavali i tūlanga vae
o le fatuatua o lo tātou tamao apera amo a o lei peritomeina oia. Haleluia. E se le tāua o nei fosfoi tau e peie tele na misi le tāwhai tau i lea taimi ma lea taimi. Ai matautia le fe au o lo whapenao na fei mai ei to tonu i. O le autu e peio na whapenao na whatulanga ai i el whasoa i le nei po. O le ala fua o le tangata whatuatua po le au whatuatua. O le ala fua. O le ala fua ua whatatia e le atua. E le whatatia ina se tangata. O le ala fua ua whatatia e le atua. E whapenao na mo mia e tangata ua ta ua apera amo o lo lato tama. Tama o le au whatuatua. Ia whapenao na muli taia. Ata o maise whaingofia ia i tātou. I to tono le savalinga le ainga. Il savalinga le tamama le tinama la na whanau. I to tono le ainga Samoa. E whatulanga mai el tamale a la fua e sava vali ai le ainga. O le tamala e taula mua i le savalinga. Ma whapenao na taula mua i le ola whapaiaina. Taula mua i le olanga mi o atua. Taula mua i ngā luenga e le lei. Taula mua i le whamaoni. O le ala fua ua whatatia le tama. E ao ai le tolua ma le whanau. Ona muli ai. E luma la le tama. Ai muli antu ai le tolua ma le whanau. Hallelujah. Not the other way around. E leo le whanau e whatulanga atua le ala fua mo le ainga. Le e whatulanga mai le tama. Ai teiloa. Tutusa le lei mali mele au mai le upua le atua ina ua feta lai le atua ilana au nao aperamo vala au aperamo muli ane suia lo na ingoa ya aperamo whaifengainga le atua ma aperamo whapena foio na tawami o tonuina aperamo i le whatuatua i le atua e au noa mga ruenga le leifa maonia el keneses fulima foi upue ono. Ma whapenao na muli ane ai, peritome ia apera amo e tusa i mawhengainga ua whai ele atua o le whamaoninga na o mea ua whetalai e le atua i totono le whengainga ma apera amo. Whai mai o le whengainga e whavavau. I totono vo i la o le whengainga ma apera amo. O le whengainga e whavavau. O lo a whei e totono o le whengainga le ma apera amo. Le whengainga a le atua ma le nu o Israelu e tusai ma le ele o Israelu. O le ele ua foina le atua e whaavavau i lima o tangata Israelu e tupunga mai a Abrahamo lea. Whai mai foi o totono o le whengainga lea. O lo whapenao na whei mai ai le whengainga Mose. E ui o le whengainga e na o Mose teimi. Ai o lo whapenao na toto e lea tua i totono le whengainga lea. E ai le teimi e tatala ai ma whapenao na whailo mai ai. Ina o soifua mai Mose. Lima se lau tausanga mai a Abrahamo. I le teimi o Mose i lungo le maungo Sinai na whapine ai le whengainga lea. Ma Mose o i o le suliva ai o le nu o Israelu. I totono fo i la le whengainga lea ma Abrahamo e whaavavau. O lo a fei ai le whengainga matavita. Ina ua whapenao na vavae mai e le atua. Le ainga o tavita ua umona vavae mai e le atua. Le tangata e taipei o Abrahamo. Mai tangata nuese ma whapenao na amatai. Le nuu ma vavae ese mai. Ia lona talii wa amata o na specific le atua. Ile au ainga o Abrahamo ma tangata tonu e ui mai ai folfolanga. Ma whamanianga le atua. E o mai i le taimi o Iakopo. Ina ua umatu ia Isaako na whapena foio na toe. Whailo le isi vavaenga mai e le atua. Ua vavae mai le tu aingo yuta. O le atali ilo na whao Iakopo. Ma whapena ona taupupula ma malama i le puaoa sa ia Israelu. E leo Israelu antoa e iei le tu aingo yuta wa tusia ao i le atua. Ai o mai i le teimi o tavita
ua whapenao na toe whailo fo i le atua, le isi vaenga, mai le aingo yuta, o le au aingo tabita, a specific family, from the extended family of Judah. Au lea lau whapenao na tatou iloa i foi. Ina wo o mai le teimi na whapenai o na ofo whataulanga ia le atali o Abrahamo ina wausta ia le polo inga le atua ma le upua le atua o ina na iloa ia le atua le whatua tua o le tamaloa na vao ia lo le atua lo na atali ia tusia ao le atua vail mamo e po al nae lavlavea mai le la au filfili o na seu. E steimi tatou pai e le nea fiafi i lona fe au taua e whapenao na taula mai le persona o Keriso. Au leo lo whapenao na taua i tutonu i. Abrahamo, father of all them that believe. Whamai o le tamalea e whapenao na tau tamaina i lantou uma e whatua tua. E lena o se whatua tua e whapenao na tu lafoina. Nei, o le whatua tua o Abrahamo, mai lato uma wata ua o whanaua Abrahamo, e le ngata i le tu le tino Abrahamo o le nuo Israelu, au le tu fo i whale nganga, o le ainga o Abrahamo, lea ua so o mai ai, ma o mai ai whamanianga le atua i nuese, e au mai ai se tā ua o le whi au mo i tanto foi, i le neia fiafi lea lau wa tau tamaina i fo i la i tātou ina ua whatua tua i le atua o Abrahamo i tātou foi. Ma whapenao na talia le atua o Abrahamo e whai mo tātua, whai mo tā lii, whai mo tā whaola, whai mo tā tupu. Ma whai ma taitai i loso i fua ma lo uola. Hallelujah. Au lele tā ua il nea fiafi. Ina ua whapenao na au mai el tuso Roma lea lona tā ua whamai. Wana maua fo i le whailonga o le peritome, o le whamaoni mai lea o le amiotonu i le whatuatua a o le i peritome ina o ia. Ina ia avea o ia matama. Ia avea o ia matama. O e whatuatua umalava o e le peritome ina. Longo winga la. E taula mai tangata nu esel vaenga leo le vasfaitau. Leanga e le i whamalosia e o mai ai le teimi o le whengainga fau. Na whapenao na whaonga ina le mataupu o le isi mataupu taua i le ulua i fono le ulua i e kalesia. Na e whamaumawina il tuso ngadu enga mataupu e sifurma le lima. Il tangata e whatuatua e le whapenao na mo mia o na toi peritomeina. Pe whapenao na tatau o na peritomeina. Ina ia talia i totono le kalesia pe te ua tangata o le atua po tangata ua whaolaina. Lela e ta ua ia i tātou. Ina ua whapenao na tātou whaitaua foi tusi le apostolo Paulo tātou te whamaonia le vaenga le ia tito. E le i whataunuina le vaenga le ia tito se i vanga nā ia Timoteo le anga i ailo na i tu iuteia e ui enu ese le isio na i tu na whai mo le whamoe moe ina ia whapenao na i loa ai o i o le tangata iuteia a o le awane ia whai na ilmo mo linga o le tala le leia le atua e le oinala leo te tauanga i e le viafil nei o le tau whapenao na te tai mai tātou ia Abrahamo malana savalinga leanga le vaenga ta ual na o le fea tuli ina ma whapenao na whaso ina i le nea fiafi. Leanga o ia o lea la fua ua whapenao na whatatia i le atua. E ao na muli tai ai tangata whatuatua uma pe Israelu pe nuese. E ao na muli tai ai a mata mai ai le awala e taua me o tonuina ai. Na o whatuatua lea na whaia Abrahamo. A mata mai le ola usitai i le atua le tātou te vae i Abrahamo e ui e ieina i wha le tonu le titi whai unga Abrahamo. E le o whapenao na alu ese ai le
fesosani le atua ma taimi na liliu wal tamaloa ma whapenao na whamoe le atua e toe whatulanga ma whaawau la na savalinga e uina i aise se ai le ino whai e lise se na whaawau ma le atua na liliu il whamangalonga le atua na liliu i le atua ina ia lavea i lon tangata tatou o mai fo i le ola whaitaulanga o le tangata lea o ia fo i o le alafua i le ola whaitaulanga o le kalesia i le taimile nei tatou te moli mawina ai le ola whaitaulanga o le tangata e o fo i ai le me tau le sulu ai le la tatou te maua fo i a apara amo le melea o le alafua fo i le nae muli ta ina e le kalesia tangata o le whatuatua ua taua apara amo lea o lo latou tamā i le whatuatua le nei o mea la sa whapena o na whatulanga mai e le atua ia apara amo o se ala fua mo le au whatuatua uma e au fo i le whanaua apara amo o na muli ta ia ma sava vali ai e au noa ma le whaamaliaina e au noa ma le liu e se mai ai e ao na ustaia, e ao na muli ta ia, e ao na tausia, e tusai ma le whatulanga po le alafua ua whatatia e le atua, e le whatatia ina e Abramo, na whatatia e le atua, a o lea ua au mai e se ta iala mo tatou i le neifo i au ngā tupulanga. So, a tu voisisi tu, i le tu maua i o Abramo, ma le moli mawina o le alualu o le whatuatua o Abramo. He committed himself and also progressed himself in as far as the call of God is concerned. E le ngata na wala au ma tu mau wali tamaloa, au lo moli mawina le tu mau whaawau o le tamaloa, the progressiveness o le commitment le o le tamaloa, i le antua, folanga le atua, whengainga na whaie le atua, malala fua na whatatia le atua, na ia hao o ina i lana whanau. Ma whapenao na o e lana whanau i ala tau whanau, se ia o mai lava i le teimile nei ia i tātou, tangata nu ese wa taua o tangata o le kalesia ke liso, ua vavae se mai ei tātou e le atua mai le lalangi i le atua mata ua o tangata whatuatua i le atua o Abramo o tau tamaina Abramo. Au lele ta ua i leanga i eilpolo inga le atua na ave ya Abramo e pei ono tātou moli mawina o le au mai pe Abramo e whaimwhateita inga i leanga o le ala fua ua whatatia e le atua e uina iei ona whale tonu e leo se awa onga e mo miono tātou whaua wina whale tonu o le tūle nao Abramo lava i e le lavama le atua. Ao tātou i a la fua na whatatia e le atua e ao na usta i Abramo o ina e tātou te tamau mo tātou whaua ina i a tū mau tātou ma whaua wai fo i ma le atua i le sāvalinga le nei taipei o na whaua le atua ma Abramo. Lela e tātou te moli mawina i le mta upu e sfulma le lua, pe au tātou to e tepa il tuso kenese, ina wafeta laile atua ya Abramo i le foi upul na mua whamai, ia tuua e oelo nuu, me mua na e on tuua, matangata o lo nuu lona lua, ma le ainga o lo tama, tolu mea na whapena, ona tua tuele atua, his country, his father's house, and his kindred. Tu ual nuu tangata o nuu a toa i foi ma a inga o lona tama. Au lela tātou te moli mawina. Ina ua whai u maile mta upu e sfurma le tasi o tuso kenese. Na ilunga toa whai upu na. O lo whapenao na tā ua ili tolu tasi ma le tolu lua. Ele fionga le atua, whai mai. Na ave fo i tara lo na tali o Abramo malota le tali o Arana o le tali leo lo na tali o Sarai fo i lo na le ava lo na tali o le ava lea a lo na tali o Abramo o na la to wo atu lea mai la to ai uro i kaletaia o le a o atu
i le nuu o karana o na lato wo o lea i karana manonofo ai o aso fo'i o tara e lua se lau ma le 5 o na tausanga ia o na oti lea o tara i karana ai ai lalo na tāua i le tātou te moli mawina i fai mai le atua i le amatanga o le tāupu na e suma lua i e tuua mea na e tolu tuua le nuu tangata le nuu ma tangata o lo wainga o le finangalo le atua e ao na tuu le anga iai le fasino manga ua tāpene le atua e te taua na alu iai ua iai le vaenga o ngā ele ua whapena o na finangalo le atua e ao o na taunuu ma tūvai iai a Aperamo ma whapena o na whatu ailo na whaleie ma whapena o na whatulanga ailo na ainga ma whaauau ai ma le atua lela e tau au mai foi se fe au ia i tātou i le teime vala au ai le atua i sos tangata o fea lava le siusio manga o fea lava le nuu o fea lava le no foanga ma le toa inga savalinga o lo e iai i le o langa tuai ai e maua le vala au le atua wa e langona wa e loa wa e mautinoa o le atua wa fetala ia te oe ye tuua lo nuu ye tuua tangata o lo nuu ye tuua lo wainga longo winga e finangalo le atua e tuua uma meana longo winga tatia e se maoe ai li liu lo e whapena o na whasanga o mata i le atua o le ata iala o e le atua i le me te tau ona e savali ai au lela malie le ngai fai mai le upo le atua o le whatuatua o le whalangolango lea i mea ua mautinoa o le mautinoa o le whamoemoe ai o le mautinoa lea o me le o vaia o le whapena ona moli mawina i le fionga le atua le tā ua ai o le whatuatua ma le me whalangolango i le whatuatua a o le mautinoa fo i o me whalangolango i ai ma e whaauau i whaatasi ma le atua au le tātou te vai e tua i o il tuso kenese fai mai na alu Aperamo e le iloa po feo le alu i ai ai fai mai o i o le tangata whatuatua au le laftoa tātou i loa i il whenga inga fōu fōlinga ma mata o le whatuatua ma le mausali o le whatuatua e amata mea e le atua i to tonu o le tangata o le atua. O le whatuatua e mo mia o na lalango i le mautinoa o mea ua whetalai e le atua ma whapena o na whailoa e le atua wa o leta ua i o me whamoe i ai. Whamoe i ai le whatuatua o le whamoe ngai mautinoa. Longo winga e ui e le iwa ai e le mata. Ai ua mautinoa i la i le nganga. Le anga ua ia talia le wala au. Ma ia tula i loa ma savali. O le finangalo na o le atua. E ui la na whapena o na umai e le atua le ala fua i me e tolu e tauona whapena o na tu ese Aperamo malu. Ai o le tātou te moli mawina i il whai unga o le mta upo e sfulma tasi na whapena lava o na whatawaina e Aperamo le la maafutanga malon tama. Atonu, o le iloa o Aperamo i lon tama ua matua lon tama. Ua iloa e Aperamo se i whaila na tausinga muli i lon tama. E se le taua, e le tau fia e le atua, na iloa le atua, o le mea te taua na whai, na whapenao na wha tawaina e Aperamo le ato e teimi malona tama. Ona fai maile o le fionga le atua ona maliu le o tara le tamao Aperamo ma whapena loa ona tuua e Aperamo kan ia karana ma whapena ona moli mawinai lea wausta ia e Aperamo le isi tuunga o le fionga le atua wa ia tuua lona nuu wa ia whapena ona tuua lea ua maliu lo na tama, wa iaile mea ua whapena ona tu ese atu e le atua. Aisea, lea ngā le tu ese ina le mea lea. O mea na finangalo le atua e tu, tati ese.
o le a fai ma whaalawelawe pēa i le wala aua le atua i lunga ia te ia. Hallelujah. O e loe whapena uma le wala aua le atua ia i tātou. E le whai mai le atua e aua nei toi whai lau tau singa i lau ta mama lau tina. Whawau. Ai ei le mea ua whapena ona whai loa i le atua i lunga atu o le wala aua le tangata e le atua, mai le atua, e te whaawawa i ma le atua. E whapena ona mo mia ona whatulanga ai le tā sāwalinga ma le tā wholaunga. Ai awana i a vea le tūlanga lea o le tausinga o le matua ma mea wa e la fo ina ai le wala aua le atua le anga wo tātou i loa i whetalainga Yesu. Whai mai, aise tasi e le ita i lon tamati nā tua fine uso walau mai umai Yesu le ainga. Nai loa. E le mawhai o na ta ua o ia o sona so. E leo whai mai la Yesu i o ta ita i o ta matua mauso matua wafine. O le umainga na e umai a Yesu o le whātū langana. It's the order of anyone who desires to walk after Jesus and make Jesus his Lord. Make Jesus his Savior. Make Jesus his Master. Make Jesus his leader. O le whatulangana o le walawina o le tangata, o le atua, mai le atua, longo winga e aona mua le atua. Ai le te tauana mua sa isi leanga, e le finangalo le atua e avea le avanoa na i sos tangata, e o ai lau tōlua, e o ai lau whanau, e o ai matua, mainga, ma e pele, e le whaoa e se isi le tūlanga mua lea o le atua. Leanga e sui tūlanga lo se mea i tūlanga lea, ta ua lo le tupua. Le tūlanga ua whapenao na whaavanoa e le atua moia. Leanga e te tau le mua ia te ia e le ngata e whailoa ai, le alofa o le atua, ma le teitainga le atua i le soifua o le tangata, ia i loa ai o le atua e fua le atua i le lua mautanga. He deserves to be the first. Au le lau whapenao na moli mawina i, ua whapenao na mawhai o na toi whaawau a peramo. Ma le atua, ma le walaua le atua. Aisea, le ua iei le si mea ua whapenao na manu malo ina e a peramo. Le si hurdle le nā sa whapenao na tau mia i a peramo. Aisea, o lele i tau nuu a peramo i le nuu na fola le atua. O lele i whapenao na whaawau. It was just in the half, ile o ngā totonu o le sāwalinga, i se upo e tau whapula, ele wahenga lea. He was in the midst of the inheritance wa whapenao na tā pene le atua, ma le o ngā totonu o lana sāwalinga ma le atua, ua whapenao na whaawawai ia a peramo ma le atua. Ele io o i le taunuunga, ele io o i le vaenga na whapenao na tā pena mwhinangalo le atua, e usia a o lea wa iei le amatanga le lei. Amen. Le lopo e la sanga mua e miona e manu maloina. Miona e whapenao na whasaoloto ma iei o e le atua. Ei mea mo miona ave ese le atua e whapenao na whasaoloto ma iei oi le la sanga le nā se i whaauau ma le atua leanga iei mea mo miona whaeloe le atua ia te oe. Ai nā tia ma ia te oe leanga o lea iei mea lea e vaoia. Au le fo iei le vaenga o le folfolanga le atua ia te oe ma le whatsinomanga le atua ma lana vala au ilunga ia te oe. Ai le ma whaipe a vala oe ma le nofuanga tonu. Ua vala au waita ua e le atua e ao lava o na whaau a whasaoloto ma ieita ua i se vaenga whapea ta whaau whatasi ma le atua e le i umal pol kalame le atua i lo o langa mela la tātou vaia i Abramo i ina ua maliu lon tamana i lo le Abramo e le i mai alvala au le atua i a te ia mal pol kalame ma folfolanga le atua au mai foi se onga i a tātou e i teime to e sea i le atua e pele i a tātou i matua o ainga o teito lua o whanau ai
aua ne ngalo ya tatou olo ya ile vala aua le atua e to ese le atua le tangata i se awa umalon taimi au tangata olo maual mana vaola le atua to e taula lau va ai le atua ta ofil volanga le atua fa wauma le atua e le umal pol kalame le atua i lo soifua ofo ina atu i le atua melo na lua fa pe nao na moli mawina i tonu i ina watu ua i a karana fape na ona moli mawinai ia leisi fo i mea ua fai mfaalave lave i le savalinga aperamo o le atali i o lona uso o longa nephew o lota o lo fape na ona ia i pea i le folaunga a Aperamo o lo ia i pea i tutono le awa inga o Aperamo o lo ia i teimi o le savalinga ma le faawa wina lea o lea watu ua nu o lea watu ua ia le tama lea o lea watu ua karana o lea ua whaawau savalinga ai ia le simea o lo faifo imfala velave i oi lota pe atatu tilo ia i le ngangana e Peru e fape nauna tau maiso na winga taua lota means veil or to veil o le veli o le winga le nao le ngolota e fa winga ina i se veli e fa penao na puniti ai le va ai manino a se tangata me foi la na e la iona fai au i le fa to a fa ia va i le tau pou o le a fai poi potuai tango e susu el veli susu el veli na ia fa penao na i lo atu folinga o leo le ai fai poi potu ai ina ye loa o le na tonu o le ai fai poi ai pe le o le na mangue le va penao na faia seisi vaenga o le lasanga o taua le o le veli e puniti ai le va ai manino le tangata o le ale mele punitia i le va ai manino a Aperamo il taimilea o lota le pe o le veli o lo faim fala velave i le va ai manino a Aperamo i le nuu a fola ina ele tua o le maliela o le mea ya maua stay me fai tau ia i olo maua i kenese e sful mal tolu foi upo lima mal foi upo fitu ale ile la tato fai tawina vaenga le esel tau foi na ia to e fa manatu le anga o tato e fai mangalo mea o tato o tangata a fa tai olo ia il fa manatu le tu e ala ile anga paia pe fol ne fiafi mata upo sful mal lima olo sumal tolu a olo na foi upo lima e o il fitu fai mai o lota foi sa la o ma Aperamo sa ia te ia o ma moe ma povi ma fale ie wa le ma fai lava ona la maufatasi i le nuu a wa sa tele lava la ua mea wa le ma fai ai ona la maufatasi ua femisai foi leo manua Aperamo ma leo manua lota ona pofo ia sa kanana ma sa perise ile nu sa iai tangata ia a iai vaenga ta uanga ingal fai upe valu lau fai taua pel fai upe valu famai ona alu leo Aperamo ya lota aua lava ne i femi sai ta ua po a ta ua leo manu a wao le uso i ta ua e ila ta ua i vaenga le to se e mai lalo tau tultuli mai fai unga fai mai i le afionga le tua ina watu ua e lota ia Aperamo wa fa penao na ngai ia lota i le vaenga tonu wa ia filifili e o ele laungatasi ma le matango fie i le vaaya le tangata na le leimo le atina e alota le leimo lana pisinisi jeis famtalanga e na fapenao na le leimo le ola soifua malolo ina fale anganga lona ainga le tatou te iloa mulimuliane i totono le tala il tuso kenese na fapena lava o na faina ai lota malona tolua malana fanau na ia mafai o na ia avelo na ainga i totonu e no nofo fatasi so toma mkomolo a walean a mata tu le vai
a matalo lea na whatulo na whale ie la tatu ma vasanga i so toma mkomolo ai maua muli ane atu tala ua whapenao na nofolota i lumo le whaitotoa o so toma mkomolo ua faulo na whale whaila na tina e mwhatulanga ilo na aina. Iai le tūtau e mo mio na whamanatu i tātou. Leanga, whai mai sa mawhai o na ave lotalo na au ainga uma, mana au auna, mana atina e, mana lafumanu, mana leo i totonu o so toma. E le i mawhai e lota o na lave ina umalo na ainga. E o oa ilona tolua. E o oa iana leo. E o oa iana lafumanu i le aso. Na sauni le tua e tei aiso toma mkomolo ilona to sa. Vai, o le lui ma le whamanatu mo tātou tangata whatuatua. Wa iei le ala fua u whatatia e le tua. Tātou sāvavali e le ala fua na. Awane o tātou pei fo iolota. Tātou avelo tātou ainga i totono se no whanga e ui e matango fie vai val tangata. Ma le vai mai le lolangi ilona whamanianga mo nei tū i whawtaua inga ma le lei pisinisi matia e. Ai a whape whale tonu mo le ola whale nganga le ainga. Wawe ave ese mai ai. Aisea, ne i tei wa i u tātou taipei o lota. Ia i le steimina ave i whatangata o taua. Awaina manatu atu. A peramo, malona ainga. Na toi lavea i mai. Ai sa ua whau pei. Ma whape naona au maua i pea. Muli ane, na toe tupu fo i leisi mea, e le i mawhaia e lota o na lawe i na ilo wainga. Whai tete i le me te ave ilo wainga ne te ue le mawhaia ne toe lawe i na mai ai, lo wainga e whano i tangata o le ainga. Au lela tā ua i whai mai, ina wa depart i a lota, walu ese lota, i le umainga e kenese le es fulma le tolu. Whai mai ona whatoa whai loa lea mawhatoe feta lai le tua, ia aperamo. O lea ua tu vae aperamo i totonu ele ua fola ina. Lea i il mata upo sumal tolu o ele i o kanana. Ai sa puni tiel va ai aperamo. I mea e finangalo le tua e va ai e aperamo. Ai sea, lea ngau le iai me whalavelave. O ai lota, o le veli. A whai ua iai wala au le tua i lunga iante oe. Awe te no whai ai le mea na wala au le atua ia te o e tu. E tu ua i e la foina i e la wese mai ai. Lo nuu mau tangata. Ma lou au ainga. Aisea, le anga iai mea o le a whapenao na mai le ia lo loto. Ei mea o le a vanga i lo loto. Mai le wala aua le atua i mea o le lalolangi nei, ma mea o le tino nei, ma mea o tangata i le lalolangi nei. O le awai luaina i lo loto, ma le mwhaione whauau, ma whapena i foi o mea e finangalo le atua e tu e seina. Le anga o le a whalavelave i lau sāwalinga taipei o lota. Ona tino, ona ivi, ona ano. Aisea, a le tātou te vai ei. Na fetine ia i la tau, au auna alota ma au auna aperamo. E le no folelei, e le i maua so la tau file mu, a o le mele ana whapenao na moli mawinai. Le sa veu ine e le atua, na whatanga e le atua le melea, ina ia mawhai ona tu vala aperamo malota. Leanga iai le pola kalame e le tua e fia whaawau i malatangata o le whatuatua. Le lopo iai se meo lo a vanga ilo loto e tusa i malvala aua le tua. E le lopo o ilo nuu. Se meo e manatu ai o ilo nuu. Le lopo o ilo ainga. Le lopo o tangata o lo whapena. Le lopo o suafa. Le lopo o ele. Le lopo o seisi lava mea. A o mea ua tau mia ina oe. Mai le wala aua le antua, ma le polo kalame le antua, a o lewa e tu vai to tono le whaalotanga o oio le tangata whaolaina, o oio le tangata whaatuatua, a e mawhai ona puni tia lau wa ai e peo se veli, tai peo aperamo, ona o lota o lo whai mwhalavelave,
a o lea wa I to tono le whaolotanga, e tele o manino ai le wala aua le tua ia te oe, e tele o malama ai le mena e tuwaisia, le anga iei le mele te tau viofia I wafina ngalo le tua, tu ese lo le mele na, tati ese le mele na, whaawau ma le tua, I le mea wa whaasinoala le tua e te tau o na e anga iai. Au le fo ina iei le taimi, maua I kenese lua sumaltasi, ua whapena foi ona whetalai le tua ia Aperamo. Tuu lo watali o Isamaeli alu. Tuu ia lo watali o Isamaeli malona tinae o. Na umai le uposarai ia Aperamo whapena ona tuatu ia Isamaeli ma akarae whapena ona o ese. Aisea, leanga o lo iaila na meo lo fai le tama o le volfolanga ia Isako. O lo tawemu iai. Au lea la fai mai na whetalai lo leo lea tua ia Aperamo. Uskai mea ngai fai mai lo tolua. O le mea na e tauna fai tuu I la ua e la teo. O le au whamanuia fo ia I la ua. Ai o tai loa le lei. Le ta ua o le vaenga lea. There is a pattern o lo whatatie lea tua. I tua I whenga inga tuai. E ono tatou muli ta ia. O le mea moni I le tatou savalinga whatasi ma keriso. E taimi o whale tonu o filifilinga o le tuanai. O mea o le a whaima mea e tau mia I le stangata. Leanga o le mele na maua Isamaeli. O le filifilinga se sea Aperamo. O ia o le ulu le ainga. Leana whapenao na la au whatasi ai. Masarai ao leo muliane. Wa iai le mea o le a whaalave lave I lana whaawawina. O le savalinga whatasi ma lea tua. Mele tua tu Isamaeli aru. Lea se fe au mo tatou I lea vaenga. Ei me se ma filifilinga se sa whapenao na whai e tatou I le tuanai. Ai ei taimi e wha manatua I le ti Apollo filifilinga se na wha le tonu ai lo tuanai. Ua tau fiofia I le tangata wha mai le anga o le iai al wha le kongu le I le anga o le iai le me se na whai I lea tausanga ma lea vai taimi ma lea vai tau o le olanga lea le mwhai ei ona wha penao na wha wau. Whai mai le atua la whai I tuanai wha wau ma le atua I le mea ua finangalo le atua ua whailoa ia te oe ma finangalo le atua e te taunuu iai aisea leanga o le avea ma mea e tau mia ai tantou o le avea ma mea e vao ai oe mai le manino o lau va ai le atua le avea ma mea e tau fiofia I oe mai le angai ai le matua wha le nganga o lau savalinga o le tau mia oe mai le whao ngā ina e le atua o lo soifua ma lo wola au na I le maua lunga ua finangalo le atua e te au sia I le vala aua le atua a o e maua le malos au e te vatalitali se I to ina mai lo matua o ne whapeifo lea teimi tonu na e manao le atua matua whao ngai oe le ai teimi o lo tau le lea teimi o lo tau ngā malosi o le teimi tonu na e matua finangalo ai le atua e whao ngai tangata o le atua. O istangata e toi tamo mo e mai fia whao ngā mo le atua. A leo mai toto. A leo mai wheelchair. I o lea la mea lea whai I le ngā ruenga le atua. Pe a wha pe o lea e wha le tonu le ao. Ma wha pe nao na le function le lei. I a I tu tino le tangata. Wa tai le atua mo le wha malolonga. A o taimi o le o langa I le taunga malosi o le tangata. Fina ngalo le atua e matua whao ngā ina ili tangata. Lea la ana le whapenao na tuatu e Aperamo lo na tali o Isamaeli e whapenao na alu. E le mawhai o na whaawau ma le atua I mea e whapenao na fina ngalo le atua e yeile me taua lea e tatia mai I. E fina ngalo le atua e whaailoa ia Aperamo. Mai loa I foi le whātua moni, mausali, mauaa, ma le matua o le whātua o le tangata leo Aperamo. I lona taimi, I lona tūlai mai ai le wala aua le atua, ma o ia o le ala fua ua whātatia I le atua. Tātou te vava I atu ai, tātou tangata o le atua, a whaina au sia e Aperamo, e ma whai foi e tātou lana whanau I lai le nganga. Ona tā au sia I le tā sāvalinga I na waiai aso.
fai atu le atua ia Abramo na ngai kenese lua suma lua o I na whapena ona I loa le atua ma whapena ona whapine mai ai le tu taua le o savalinga Abramo ma le atua. Fai mai au mai lo wa tali il nai to tasi lo wa tali pele to tasi ave ilunga o le maunga o te fasino tia te oe osi mai ai taulanga fai mai ona ta pena le o toina ese le mangai o tangata vatuatua falongo I le upu ma fai le upu o le falongo ma fai le hai fai mai le upu le atua o tangata poto o tangata falongo I le upu le atua ma fai le upu le atua a fai we falongo ma fai le upu le atua o tangata poto e fatau vaata ua I le vaai e lalangi ai le fatau vaa I le atua o oil tangata poto I le poto mai le atua e se ale ata mai le lalangi e ta ua I le vaai fa le lalangi e se le poto mai le atua au lela e fai loe le upo le atua le tangata lea ina ufalongo fai taipei o Abramo na ia ta pena al fafie na ia ta pena le afi na ia ta pena al polo o le tamai neifie va pena ona fasi el taulanga I lungo al vata na ia ta pena le asini na ia ta pena lo na tali na ia ta pena wauna o mai tato wo lea na fa pena ona a mata il savalinga ma fa wau le savalinga se o a I le maunga o moira fa pena ona taunuu I le vaenga o le au vai maunga mwhai atu Abramo iana uauna fatali atu ina male asini ma te o malo uantali ma te tapuai ona matoe o maila I lea upu al tangata fatuatua au lea lai fai maile fionga le tua ina ua vesili Isako ilona tama o lewa iai vafie o lewa iai lafi a o fea le mamoe o se el taulanga tali Abramo e saunia e le atua le mamoe e o se el taulanga o upu al tangata fatuatua ua falongo I le upu ma fai le upu lea lai savalia I e tusa malona fatuatua o ngā ruenga ua whamaonia ai lona fatuatua po le taua mi o tonuina o Abramo I le fatuatua fatasi ma ngā ruenga au lea lai taua ia I tatou fai mai ina ua whapenao na sii le a ao o Abramo I lungo lo na talii ma whapenao na sauni e whapenao na whao o le oti lo na talii ina ua uma na whatatia I lungo vafie ma le whata vai taulanga o na wala au maile o le antua maile langi aua ne yo o lo lima I le tama le wou I lo nei lo fatuatua o le fatuatua na fatuatua o le tangata e mautinoa o le fatuatua e whaalangolango I mele o vaia a o le whaamoe fo I mea ua mautinoa wa vai o le fatuatua e lalango I folfolanga o le atua a e mautinoa leanga o lona whaamoemoenga lea fai maile o le atua fauta I le mamoe poa o lo whapenao na lave vea I le la au filfili. E il fea uta ua o lo whapenao na au mai I le vaenga le. E vai I le mele e lave vea mai ai le mamoe poa. E le lave vea I ona vae. E le lave vea I lona tino. E lave vea I ona seu. E lave vea I nifo. E lave vea ona nifo I le la au filfili. E malosi lona tino a ele I mawhai e lona tino la aduese mai le la au filfili. Le anga o la e lave vea ona nifo I le la au filfili. O le nifo o le faata o le malosianga. O le nifo o le faata o le pule. Au te fia umaia le ituna ta ua o le nifo o le malosianga. The horn is a symbol of strength. Leo lo whapenao na whaata mai I mo le teimi mua mua e le atua. Lea ngai iei le teimi
i le isi lua fe tausanga o le a whapena ona whataunuu ai e le tua le isi foi ngā luenga matautia, ngā luenga sili i le isi vaenga lava o le maunga lea i le teimi o Iesu Keriso na lavelavea ia nifo le mamoe poa o lona malo sianga ai o lo lavelavea i le lau filifili au le foi la tatou te iloa i lungo le sa tauro o le lau filifili lea o lona faata lea o le sa tauro ua whapena ona tu ia ai a ao Keriso o na lima ma o na vae ua lavelavea ai foi o ia i o le alme le lavelavea o le al nifo na fa iloa mai ngā leanga o le ata le tua i al me moni le iluma i o nifo o le malosianga o le alme le na mafua i ona whasa tauro Iesu i lungo le la au lea e pe ona whaata mai le la au filifili o lona ustai o lona usitai i lona tama o le malosianga na whasa tauro a Iesu Keriso i lungo le sa tauro o le alofa e ustai o le alofa na whapena ona whailoa mai i le usitai i le finangalo o le atua e pei ona ustaia e Abraham o le ala fuan vatatia i le atua o i o le tama o le whatuatua uma taipei o tātou i le teimile nei ua taua Abraham o le tama o le whatuatua i lai le nganga ma le tātou sāvalinga ua whailoa lo na ustai ua whailoa foi a Keriso le usitai e aono tātou whaitaulanga ai. Le tāua i, le anga ina wa tofo e le atua Abrahamo. I le whamanianga ua whamanuia ai le atua ia te ia o Isako. Na tatalo mwhapenao na talia mawhola e le atua le au mai al tama. E le oso malose mawai o te watua ia te oe. Al tama e whanau mai ia te oe. Le tāua i. Ina watau lima ina e Abraham o le whamanianga. Saulo mal tofonga le atua i le whamanianga o loi o na lima. I o le asue i le atua le meolo i ai le whamuamua le tangata whatuatua. Pe o le avela na whamuamua i le whamanianga. Pe avela na whamuamua i le atua na umaia le whamanianga. Le anga i ai le whaitotoa o le atatala i le atua i. Once you allow what God has blessed you to be offered back to God in order to be multiplied. Lela ana le usta ie Abraham le upo le atua. E ala i le whatuatua ma le usita i le fionga le atua. E ofolo na tali i whataulanga. Na vao ia e le atua ina wailoa e le atua le whatuatua o le tamaloa. Ai saunia e le atua le mamo e poa e ao na ose le taulanga e le atua. Ai toe whafoi mai le whamanianga i a teia. Ao le walana ua whamautu ai le whalau te lenga e le atua. The multiplying of the blessing. Ina wausta ia le upo le atua. Ona toe la vea i maila ia le o le atali o Abraham o toe whafoi mailo na atali o le ola. O le taulanga ola. Hallelujah. E ta pena e le atua le mamo e poa taipei fo i au le ta savalinga le ta te iai le te mili nei. O le isi leo mea e vao ia tantou i le tatou savalinga fatasi ma le atua o le whamanianga wa au mai e le atua a e tau fiofi ai e au noa ma le toe ofo i le atua sei whalua, sei whatele, sei whapenaona whamanuia i ai le atua unless you offer what God has blessed you with. God will never multiply. E ina wausta ie Abraham o le melea o le ala fual na watatala vo i Abraham o le avea i mwhamnianga i lona au ainga uma i le tu i le tino tangata o Israelu a o lo tatala i fo i na e Abraham o le vaitotoa o whamnianga aisia le alafua Abrahamo ua tatala i foi whamanianga mo tanto uma ua whatuatua i le atua o Abrahamo le atua o Isako ma le atua o Jakopo Iesu Keriso lea
ua tatala I fo I whaamanianga I lai le nganga. Same principle o mea ua whaamanuia ai le atua, o mea fo ia finangalo le atua e ta te ofo atu ina ia whailoa le e te tau iai mua. Ia whailoa le te tau iai lo ta whatuatua. Ia whailoa le te tau iai le whatuatua ustai. Ia whailoa le ta te whamoe moe iai. Le altali na vai e Abramo, o na whaamanuia le olona ainga wa ia toe maualo na tari. Ai wa ta pena e le atua le taulanga. Awani o tātau fiofi I mea ua finangalo le atua e ao na ta ofo I le atua. Le anga se I longa e ta te ofo, ta te leva aia le whalau te lenga le atua, ma le whatupuina e le atua, o mea ua ta pena e le atua, ma saunia I to tonu o le peresona o ke riso mo tātou. E le lopo le isi mea nana e tau mia ia o I lau sāvalinga. We sao mai o ina we tu ua lo nu. We sao mai o ina ua tu ua tangata o nu. We sao mai o ina we tu ua tangata o le ainga. We tu ua lota. We sao mai o ina we tu watu I Samaeli alu. Au lea e poloka o I. Le poloka o I a Isako. Le poloka o I il whamanianga watu e le atua I o lima ua whaiatu le atua. Whai mai eisa utaulanga I a tau. A le whaias taulanga e te lewa ai le multiplication o mea. Ua whapenaona ta pena e le atua. E whawhangau mai le mea wa I o lima. Mea lea e whapenaona whatulanga ai le wa ai o le tangata whatuatua. Awane I limitia le ta wa ai wa ta maua le whamanianga. Le anga I aile mea e whanau e le atua mai le mea wa I o ta lima. Ta te le iwa aia I se iwanga nā ta te ofo le mea I o ta lima. Ta I pe I o Abramo. Awane I limitia le wa aia Abramo le finangalo na o le atua. I le nao Isaako e toa tasi le ia te ia. Le anga I aila to e tupunga mai le tamala o le ale mawhai e Abramo. O na whai taulia e whatusa I le one o le sami. Lona to tele o le a whatusa voi. I fetu o le langi I to tele o le whanau a Abramo. Le ala ina wa usta ia e Abramo. E ofo le to tasi. Whanau lo le o to tele. Au le mea tonua lea le vao ia I le istangata whatuatua. Usoe matua whawhine ia ke riso. Tu ulu, tu tangata ulu, tu tangata o lo wainga. Ie tu ua I Samaeli alu. Ma ie saune whapenao na ofo le whamanianga na I o lima I le atua. Se tango mai le atua e whapenao na whalautele ma whapenaona, whatoa teleina ma whatuputupula ia, ma whapenaona multiply e le atua mewa I o lima. Ne te iwe boxil ta mai mea na tasi. Vai mai le atua, sow that seed. Finangalo le atua, ave le na, toto le na fatu e tasi. Taipei o fua le apu, a ele toto al fatu na tasi. E le fanfanau mai apu e tele, I le la awale tasi. E me tele lulu ai, I le tua e whai e vatuatua, ma whapenao ne ustai le ustai vatuatua. O le vatuatua ustai, o le vatuatua e whalongo I le upo le atua, ma whai. O le vatuatua e la lango I le whamoe moe, I le atua, o le mautinoa foi nao mea e le o vaia. Hallelujah. Anga le leile atua il ne fiafi Samoa ma e maise o I la tau wa whaia le filfilinga. A wapea fo e te le I whapenao na whaia le atua o Abrahamo lea, le atua o Isako, le atua o Jakopo, o Yesu ke risol faola. Te le whaia mali I ma faola I lo wolanga. Wa I loa wa tau mia o e le nuu, wa tau mia o e tangata o le nuu, wa tau mia o e le ainga, wa tau mia o e I Samaeli o mea se sena e whaia I le olanga le nei, wa tau mia voi oe. I mea wa I o lima wa e le mwhai o nofo I le atua, wa I lo le amatanga tu I le atua lo wola. Ofo ia Yesu lo wola. Whatanga le Yesu le whapenao na whai mo tupu. Le ai o le Yesu e whapenaona e mo mia o na whai mali I ma whaola.
o lona soifua o le a fai mauola, o lona soifua o le a fai malafua, taipei o na fatulanga i le tua apera amolea, le tamā o le au fatua tua, o io le alafua o le tangata, o le asavali le fatua tua, o le a ola i le ustai le upo le tua, o le asavali ma le mautinoa, mea le o vaia e ui e le o vaia. Aisia, le anga o lo la lango i folfolanga le tua, o lo taula i le persona o Keriso, ma faina e te lia o ia e fai mali mfaola, se i fa manuia le tua ia te o mfai loa le vala aua le tua, e fai al te talo tau al te tono o lo loto, o mai le ami o tonu le tua ma tau tino lo ngutu e o mai ai le ola mai le li o le ola. Haleluia, fai el talo va taitama mo la upu le nei po e ui sei titi o le teimi au sei titi fo o le vaenga ua fa soa i la upu talo fa ato toa e lo wanganga pa ia pa yatu pa yane pa ifo ia i la toua e o Sofia ma filiwa ina ia maua leola, ina ia laveai ma faola, ma tusa o loto se i e whailoa, ia i lanto umolo ia i le vala au pa ia la wafio, taipeo na e vala wina aperamo. Talo whamaluia ia Samoa ma on tangata, mai lava i se au pito matua e o i se au pito iti. Manuia Israelu, ma ona tangata, ia i lo file mu ia Jerusalema, lungo le tino lau telo Keriso, whamluia i le unanga le Global Kingdom TV channel, e mai se ai le unanga malpulenga le RCTV, i le taulongolongo ina o le upo le atua, i a tele ni a nganga e aia ina mo le malo le atua, tu maulo vi inga i le neia fiafi, ono le suafa pele o Yesu. Amene, ma amene. Anga lei atu le atua i whainga malolonga al po, ma whainga filifilinga, e filifili Keriso. Whamanuia atu le nea fiafi, tātou Paul Kalame o le molia o le ava, manuia le tāpena tuai mo le asā, mua tātou tu e whailo ai foi. Le lofa ma le anga leo le atua, ono le suafa Yesu. Amene, amene.